Falaus has le nuav has tas nwg yuav tsi muab quas nyaab rua mej lawm. Mej yuav tsum moog nrhav mej quas nyaab. Mej yuav moog nrhav qhov twg los tau, tab sis yuav tsum puab kom tau hwj chim ntau npaum le qub. Yog le ntawd cov Yixalayees txhaj moog nrhav quas nyaab thoob plawg huv teb chaws Iziv. Cov thawj kws saib cov qhev ntawd yuav kuas txhua nub puab yuav tsum puab kom tau hwj chim ntau ib yaam le thaum kws tseem muab quas nyaab rua puab. Mej ca le rov qaab moog ua num taam sim nuav, kuv yuav tsi muab quas nyaab rua mej lawm, tab sis mej yuav tsum puab kom tau hwj chim ntau ib yaam le qub. Cov Yixalayees kws saib dlej num pum tas puab yeej yuav raug teeb meem xwb, rua qhov Falaus has kuas txhua nub puab yuav tsum puab hwj chim kom tau ntau ib yaam le qub. Thaum puab rov qaab lug, puab ntsib Mauxes hab Aloos ob tug taab tom tog puab. Puab has rua ob tug tas, tus Tswv yeej pum tej kws meb ua, meb tau ua lug lawm. Thov kuas nwg rau txim rua meb, rua qhov meb ua rua Falaus hab nwg cov num tswv ntxub peb heev. Meb ua le ntawd tes zoo ib yaam le meb muab ntaaj cob rua puab txhais teg tua peb pov tseg ntaag. 22. Mauxes moog thov Vaajtswv dlua ib zag ntxiv has tas, Tus Tswv, vim le caag koj tsi hlub koj tsaav tuab neeg? Vim le caag koj txhaj khaiv kuv tuaj? Txij nub kws kuv sawv koj cev moog has rua Falaus, nwg tseem haj yam tsim txom puab heev xwb. Koj twb tsi ua ib yaam dlaab tsi paab puab le. Amees. Nuav yog Vaajtswv txuj lug nyob rua huv Tswv Dlim tshooj 5. Yog peb saib Tswv Dlim tshooj 5 nuav no ces peb twb nyeem lub lim tam taag lug lawm, has tas Vaajtswv hu Mauxes kom Mauxes rov qaab lug rua huv Iziv lug coj tsaav tuab neeg Yixalayees, yog Vaajtswv tsaav tuab neeg, vim puab ua cev qhev nyob rua huv teb chaws Iziv, puab raug kev tsim txom, puab quaj thov Vaajtswv, puab quaj qw thov Vaajtswv. Ces Vaajtswv hnov puab lub suab quaj qw thov Vaajtswv rua txuj kev txom nyem kws puab tau raug ua qhev no. Ces Mauxes txhaj le hab Aloos ob tug ob kwv tij txhaj le lug rua teb chaws Iziv. Thaum ob tug lug txug, ob tug lug ntsib vaj ntxwv Falaus, ces ob tug kuj lug has kom vaj ntxwv Falaus tso tsaav tuab neeg Yixalayees tawm huv lub teb chaws Iziv moog rua lub teb chaws kws Vaajtswv tau cog lug tseg rua puab cov yawm koob, yog lub teb chaws Kana-as. Ces ob tug kuj xaav has tas ntshe yuav yooj yim vim rua qhov ob tug tub has nrug Vaajtswv ua ntej ob tug yuav lug lawm, ces Vaajtswv yeej qha txhua yaam kom ob tug lug ob tug yuav ua le caag le caag. Ces thaum ob tug lug ob tug kuj has tas kom Falaus ca le tso tsaav tuab neeg Iziv tawm huv teb chaws Iziv moog. Tab sis Falaus yeej, vim rua qhov Falaus tsi paub has tas Vaajtswv yog leej twg, ces nwg tsi kaam tso. Ces peb xaav has tas ntshe yuav tsi muaj teeb meem, tab sis thaum ob tug lug has le ntawd ces ua rua Falaus haj yam tsim txom los yog haj yam muab dlej num rua puab ua heev. Yaav taag lug mas Falaus puab kuj muab quas nyaab rua cov tuab neeg Yixalayees moog puab thwv cib. Ces puab kuj muab quas nyaab tab sis ces puab tej num ces tsuas yog moog puab kom tau thwv cib xwb. Tab sis thaum Mauxes hab Aloos ob tug lug, ob tug lug has vaj ntxwv Falaus ces vaj ntxwv Falaus haj yam muab puab rau txim nyaav, tsi muab quas nyaab rua puab lawm, kom puab moog nrhav puab quas nyaab lug. Tab sis kom puab yuav tsum puab kom tau cov thwv cib ntau ib yaam le qub, tsi pub kom tsawg tshaaj yaav taag lug. Yog ib qho challenge, yog ib qho peb muab xaav has tas yeej tsi muaj leej twg yuav ua tau. Txawm yog koj los ua tsi tau, kuv los yeej ua tsi tau. Tab sis twb yog vim txuj kev le nuav, txuj kev Vajtswv hu kom Mauxes hab Aloos ob tug lug coj Vajtswv tsaav tuab neeg tawm. Ces vim Falaus tsi paub Vajtswv, Falaus rau txim, Falaus tsi xaav ca tsaav tuab neeg Yixalayees ntawd tawm huv lub teb chaws Iziv moog rau qhov puab huam vaam coob heev. Tau cov tuab neeg nuav lug ua qhev nyob rau huv, lug ua dlej ua num txhua yaam nyob rau huv ces nwg tsi yog tsi pub xwb, tab sis nwg thaum ob tug moog has le ntawd ces nwg tseem haj yam rau txim luj rau puab cov thawj coj, twb yog cov thawj coj Yixalayees kws ib txha nwg muab tsaav ua thawj coj lug saib cov tub ua dlej ua num ntawd. Cov thawj coj tuab neeg Iziv tseem ntau cov thawj coj Yixalayees. Ces thaum puab pum tau has tas puab ua tsi tau lawm hab tsi ncaaj nceeg lawm, cov thawj coj Yixalayees thiaj li moog cuag Falaus has tas, koj ua le nuav ces tsi yog lawm, rau qhov koj muab dlej num ntau rau peb ua ib yaam le qub, tab sis koj tseem yuav kuas peb moog nrhav peb quas nyab ces koj ua tsi yog lawm, ua nuav mas ua tsi tau. No tab sis Falaus yeej tsi noog ob tug lug, Falaus tas mej tub nkeeg xwb mej txhaj le yuav moog tua tsaj fij rau Vaajtswv, es mej ca le rov qaab moog ua dlej num, rov qaab moog ua hauj lwm ib yaam le qub. No ces thaum puab cov thawj coj Yixalayees kws saib dlej num ntawd rov qaab lug ces Mauxes hab Aloos ob tug taab tom nyob tog puab. Ces thaum puab lug, ces puab kuj chim sab hab puab kuj xaav has tas, yaav taag lug peb ua dlej num txawm yog peb ua qhev los peb yeej ua tau, tab sis vim meb lug ua le nuav rau peb ces tam sim no peb haj yam raug kev tsim txom luj dlua qhov qub lawm. Es tsi yog meb lug paab peb, tab sis zoo le meb lug muab ntaaj muab rag rau cov tuab neeg Iziv los yog Falaus puab cov thawj coj los yog puab, zoo le meb muab ntaaj muab rag rau puab tua peb. Es thaum Mauxes ob tug nov le nuav, thaum Mauxes pum le nuav, Mauxes txhaj le nyuaj sab. Mauxes txhaj le moog thov Vaajtswv. Mauxes txhaj has Vaajtswv tas, Vaajtswv, ua caag, vim le caag koj tsi hlub koj tsaav tuab neeg? Vim le caag koj txhaj khaiv kuv tuaj? Txij nub kheev kuv tuaj los txij nub wb tuaj nuav, tsaav tuab neeg Iziv los yog Falaus hab nwg cov nom tswv haj yam tsim txom koj tsaav tuab neeg heev dlua qhov qub. Es yog vim le caag koj tsi paab puab? Yog vim le caag koj tsi paab puab? Es yog peb muab saib rau peb lub neej, tsi has peb yog ib tug thawj coj, ib tug xwj laug, ib tug xwb fwb, tau zag peb kho peb lug, Vaajtswv hu peb lug ua ib tug tub khai, lug serve Vaajtswv tsaav tuab neeg. Ntau zag peb xaav has tas tej dlej num ntawd yeej yooj yim, tab sis nwg tsi yooj yim le peb txuj kev xaav. Peb yeej yuav raug Meskas tas challenges, tej yaam teeb meem nyob rau, tsi has nyob saab nraud lauj, nyob saab huv lauj, peb yeej coob leej ntau tug yeej raug tej qhov teeb meem, kws yog ib qho challenge rau puab qhov ministry, rau puab lub neej. Es ntau zag peb xaav has tas lug ua Vaajtswv dlej num ces yeej yooj yim, tab sis qee tug puab nyuaj sab kawg, qee tug puab ntxhov sab, rau qhov muaj kev tawm tsaam. Ib txha kuj yog ntsib txuj kev tawm tsaam saab nraud tuaj tshwj xeeb rau cov xwb fwb, cov missionary kws qha Vaajtswv txuj lug tshaaj tawm txuj moo zoo, es nwg raug kev tawm tsaam ntawm lwm leej lwm tug, raug kev tawm tsaam ntawm lub zej lub zog, raug cov tsi paub Vaajtswv, raug cov tsi ntseeg Vaajtswv tawm tsaam. Ib txha kuj raug kev tawm tsaam nyob rau huv yug lub, yug pawg ntseeg as, yug cov tuab neeg as. Qhov ntawd ib yaam le Mauxes hab Aloos ob tug raug cov thawj coj Yixalayees kws saib dlej num ntawd tawm tsaam ob tug. Es nws yog ib qho qha rau peb has tas qhov ministry peb yeej serve Vaajtswv, peb yeej ua rau Vaajtswv, tab sis ntau zag peb yeej raug tej yaam zoo le ntawd. Tab sis yog peb saib Mauxes qhov tus qauv kws nws tau qha rau peb ces yog koj hab yog kuv ces ntshe peb tub tso tes lawm, peb tub tsiv rov qaab lawm, peb tub tsiv rov qaab mus rau Midias, xum mus ua ib lub neej, ua ib tug yug yaaj, es yus nyob tom roob moj saab qhua tsis muaj leej twg tawm tsaam yus. Yus lub neej ntsug dej yaaj ho yug yaaj ib qho rau ib qho ntshe tseem kaaj sab dlua lawm. Koj lug paab koj tsaav tuab neeg, koj lug paab koj cov tuab neeg, tab sis koj cov tuab neeg rov qaab tsis to taub, rov qaab tseem tawm tsaam yus ntau zag. Nws yog ib lub nra nyav heev, nws yog ib qho ua rau coob leej ntau tus los tiv tsis tau has tas ua caag kuv txuj kev hlub, es twb yog kuv hlub tsaav tuab neeg, kuv twb yog kuv noog Vaajtswv lug, tab sis caag kuv ho raug txuj kev tawm tsaam zoo le nuav. Es ntau zag, ntau tug thawj coj, ntau tug xwb fwb raug txuj kev nyuaj sab zoo le nuav. Tab sis ncu ntsoov has tas Mauxes nws rov qaab mus cuag Vaajtswv, nws thov Vaajtswv. Es txawm yog koj hab kuv peb tug twg los xij, yog peb ho raug tej qhov zoo le Mauxes hab Aloos ob tug raug no los ncu ntsoov has tas peb yuav tsum ncu ntsoov has tas Vaajtswv yog peb lub zug. Vaajtswv yog tug yuav coj peb, tug yuav paab peb. Es ncu ntsoov mus cuag Vaajtswv. Kev thov Vaajtswv mas yooj yim thaum peb zoo sab, tab sis thaum peb raug tej yaam teeb meem mas peb has tas xyov puas muaj Vaajtswv lawm. Tab sis Mauxes qhov qauv nuav qha rau peb has tas yuav tau cuag Vaajtswv, yuav tau thov Vaajtswv. Peb tsis muaj sij hawm yuav has ntau ntau, tab sis kuv tsuas has ob peb lus le nuav.